ade shime mama kwa ba ediba attention TV so me do ba de ase ese wo de edatronko ache me no mienu na yeti ase na ya sorry eko yejuma so minim se abrabomi eye dentie nenso ebeyeye pem na ko wenim na nyame ebema nensa so ewo so one day amwahia obuafo ewo abrabom ene ensembe na me ba be jamu kuha ediagu attention TV so amamo nya bi etie ensensama ekoso ene Bukom Banku se benku o minim se bia chese ni banku ne se de ode adane ayi se banku kasi wona di 3 days e de mpa nse se o de bem boxer no ko fa side ne e de be de to no ho so e Bukom Banku e se de ensensama ekoso ne se ne court ensensama no de odane ne ho boxer only ring on the ring na wa abonten nti abonten chese obohre ene na edi so ene no o turo bi se ene he bobo no na kunu obo aye ma ya bo footballer bi a chese ene nko wo wu se sram footballer na yenya me ne be ma nki esie no Bukom Banku bo aye ma ya de be ma esie ma ne kan gu amnem ene abase yesi Bukom Banku ye de be na dwemu kanu nti ohia check up me say we asese ni mo entimi wa de be etete wontoma se wa anya teafo a court ebetian amonsa akole ye de ye ba betian etian ni be mo pese mo tie Bukom Banku ne professional way no ende Bukom Banku se de be na dwemu kan no wa dwemu kan yo ene na dwemu kan na de be biem na san ho mo yenko na yenko tie mbra Bukom Banku abusiafo banku eba abusia enne enra me the information since ahomachi krampo me be breaking news bi efa Bukom Banku ehon say yes say 10 days remand na okwa akobeye mu say ne choko de menya sho so mo de ne ko ho choko de menya sho onko ho no mo because eho de ben fie dodo wan hwe ya na ne na yiri no mu wa ye banku ede abre no abusiafo obaso a ene die mu ahobrase mu no mesro se share video no na obiso ensa enkabi and afia shots na gabusia that she exists afia oho no Bukom Banku just say abrantie dada base yenye de yen free Bukom Banku. How are we gonna free him? I was say emra ene no edie because sebio simple no jai boxing boa enye obi honam e na wode kwakoye practice practicals so betimi akọ park so betimi akọ baabi bebre akọ sa rehearsals no eyeden ewo na busia hwe animguase kese we ya ekoso wo se ha adwene papa honestly ha adwen so your public figure at times there are some things bia enisa we ye de we ye once away ni say no not just say those times no be ordinary na ho ode na mebo be hwe me say bia this is not the first time be a maker say why ye wabo enkrofo ana say one enkrofo ako a ensem say apm but enei nyame ayadom papa dan pare ba bia wo bia ye be salute papa no ama adwuma ana say emra eyede ene ebinom edi people are na from untouchable ewo Ghana yemaimu ene emra ni obi biara edi so alenge so say yeguso aye hwehwe no na say ne Bukom ayede ekwa akobie mu for 10 good days me hu ne say eye good eye very good eye ade a ewo say eye de eboa or say Sista Akos don't okay wahu eti mesre abusiafo mesre this is about time ye nyinara sa video yi video bi ye di esua de kakra ewom ye esua de because the full details am say volume no and shada amma papa that is the problem the updates no volume no and shada amaye let's try mommy and try nhwe Bukom Banku ade we a waye papa e wahu bi beka say nke brochi an commercial adwene mu kakra bia na dwen mu bia we say boxing so ya mo bobo team no mo bobo baby enti no bia na accidentally no etimi affect na dwen mu baby because how say sebe yo onipa na wankasa wutimi efa pentoa ana wutimi di wankasa hu nipa dem say papa mu no I think that there's something wrong somewhere.
Na me be so. Say I know moka. So say yes, sorry. Abusia, meaning said there is something wrong somewhere. Ebi abekum no. Na mentally no so it's not stable the way we see things because ene papa esi oye broni ochina obehwe no wadane ye kan sen tuntum or to be changing adre anytime abusia for as ma make you will see it very interesting but ye bekum no na bibi wo ho no ma it's affecting this man one the wakoye hero ewo na yi ni area nipa nke ya che no a nka emra ene ne ebedie no area ema ne mema nyinara omonte ase omutimi enante ye it's more than demonstration ya all the way to if a court go se there be omompene te se omoye so omoche papa na ko wura mu no bisa se why ne volunteer say ono mo bekọ akodem ama bukom apie aba abusia manka no kra wa say one the be volunteer say there be o maami agrada me dodo o mama pet me penasem ene me so maami nya de me kodam ma agra school na agrada emetoa ne kro no bo no so abusia monhwa ade etino sa pepepe it's true talk sis yes ebia there is something going on within her nipa entimi enhu ye and no so be a make on not drink and mouse so but you want to say sabe any a day and me na me yes say me ye bukom and am ye banku eba ni e man fans ni e jebo no sunti no ama sa drink no it's there or see he is mentally that's a what's that abrochi ya normally no say obi ku obi and obi ye obi bone normally no so mo ba na so mo de akokwa ho o bi ana nipa no krampo na dwen mu e kan kakra eno kra timi ye excuse a eboa ema nipa no otimi nya no ho ana onya fa ho die bi we say I think that most people know about this kind of a scenario at ICPAM but me momo de en shock price me say bukom bi ana sa problem no na bi abrantie no ono so encounter for now because boxing bona abusia omo punch baby e o omo punch baby na the way we see I say wakonka ne area ho no mo na me yese obo na movement bi no wahu brako fi matewate brako fi mechia kebi mechia pa yi abusia mama ba so mechia obi biara say Nelson Azuma Nelson fought more than he did. It's true. Obi kra fight ba akope enso ene we bubu da dem. My dear sister Christiana, obi say obi ati me say bi amekwa akọ bi abekra me ye mo mempo na wona at once na ma go me hye matwoma na oba me so. And the body the way see ehuru afa na sa even panic no krampo no ebe mama collapse ato wono prekope. It is not about how many times nipa no you fight for. It's about individual. Everybody is different. Menu mienu ni obetimi aye no mitimi nye. Bia na meso metimi aye no also untimi enye da. That's why we are all unique in our own ways. But Bukom bia no akoba 50 times, 100 times or whatever times. But having said that no, bia na punch bi etimi kwa hate ne baby a enne ama Bukom on sound all right. Bia asem keke na meka. And I remember someone said mental health issue is something that some of us yet ignore in our community, especially in the black community. Because say you want to say, oh, say akwada mo sha akra yi ketu bi. I think that's our story and I'll bring it out very soon. It's so interesting. Akra ketu I to say ne na dwen no when the development now very high. Anything abusia for cry for sebia akra no or bodam most artists or modern ekwa ha last minute ba wie na akwa ko dru the asofo so na anointing oil olive oil whatever oil nomne nema and omode the ema but then no womo follow the right path na nipa bebre nti enuti na Ghana sebe obu okra na omo odamo o si wonya high fever
ni ye de na sate ye kuchen no ye de na kodan we mu na asofo azan asofo ebinom omaya de hye misa makwa ba e de ba attention TV so ansa ne be ko me ka twam sese ni mu entimi wa ontuma na bet se defe Bukom Banku de no wadre ene de sebi wo de fa be wo so de akwo so ama ye court ne pese o motsia na fe de wo se na dwemu ka no wona modadada na wo modam wona modadada na wo nte ntoma sebi ukoboa ya sebi udi nkwase asem no kana fo se me kan che so sebi ukoboa na udi sa nkwase asem no afa de wo so wadwemu ka wana se wi ase wo ho anya oteafo na obi a bibisi na se ye fro ne ye kasem kire o ye de bewutie enkrofo kwala esua wo Bukom Banku wako wo ye boxer wo man Ghana enkrofo wo tete nkwala nso so kakra ama mu susu wanamo no mu di akire na ka papa nka wo nkwala a wo yire mu tu a sebi wo pompe di gu oguso wo pompe gu ho no wo de kodi sa sebi nyamena nsem se ena ye tebiri wo de wo koduru court wa second judgment ye Nyankopon tumfo Nyankopon firi ho totorobon su firi ho a second judge ne e do koduru ho a wo se wo de wadwemu kan next time wo panyi a wo beje ne bag sabi next time nkodi sa nsemfunu ebiem medam asesa mo jembre na mo hwe mo attention TV so that's ne yesan ebehia eyemu amu piesie na natili na metwa ensem no egu ede emamo sa 31st me kanfo God's Revelation Ministry ede amon Prophet Eric entry eda ano abrabo ewo se onya spiritual father se wo nya spiritual father ewo abrabo ma obi beku afiri ho obi bete onkwana so ede amon nya spiritual father no mo ho ban ewo abrabo mu na ne wo ye kura enkoso ema wadwuma wana montuo ko menko ni nyina ene ko ha ene sign esa wo kwase na ebeto ewo se onya spiritual father abrabo mu anya obi obeteneteno ma obebo abrabo no ensansawa sa me kanfo ne dia ma ewo 31st bra na mbe yesunsun adwuma papa se otwe ewia na osramo a wo hwe papa okotwe no Encantamanto market ana okotwe no Accra market ti se wo a oba na wodi wani ebe me papa eba be ye no wa twetwemu se wo follow ye attention TV a ene wa ba be twetwem candles a obe yusu days ni bia ene de o candle obe yusu dia bo empire nje 31st o ba se Africa nation udu connection ho side ufra Accra ba obe du connection fa ubisa se ukọ ablekuma nyafa ablekuma ka be dura si mesi wo Pentecost junction unya si a unya cross road na ba da side ube hu se motofo ewo ho taxi so wo ho ne ope bia obefa unya fa taxi ni pa papa number na etwagu ewo screen ase na pick number na frɛ papa ofe na ka chom si ubesi ewo William Street unya esipa ofre papa obema omo ababe hia nom do waba efefefe na oso ababom na oni papa asom Erade medon na Erade so enedo kese emfa ho ntu nipa so na nipa ebedu hwamo nipa betimi a promise so mema wo se enya nka wonsa unya ni da so na no de ye numdwa obeka a kiro ene me yese enka wonsa wo metima de ama usika se enka wonsa de a oboa o kan bi keke na enka wonsa ni na obetimi de ibibia opese wo de enti susufo a hotu nipa so Erade edo esen nipa makram